Pero eso digo, ¿cómo han hecho así todo eso? Debían. Como ocupar la noche con el mismo cuidado que no siempre participar, modelo de participación ciudadana, gracias municipal ya, espacio comunal comunal patrimonio y más para poder soportar garantía hasta pero como público que inventariado Paykunara yali apan por 50 yali manejando entonces paykunara, o sea, presupuesto pika yali 30 mil, 25 mil, 15 mil, o sea, linda paykunara. Y como 15 mil ka pactan, 100 mil chutaka, biri tangapaka, golpe beneficiaría. Ñukanchikpaka ña 25 mil kaypi churanika, Pukara Alto Colerán, Yana Loma Colerán, Pukara Bajo Colerán, imapata kastukunata ayudachikushka nishpaka, puri presidentaka ña casi armachinyaria, chayka chay situación mana. Yo creo que más o menos 4 metros, ñawpa charispa, ñawpa macharispa, la ripicha y marruca, 4 metros ya mi capa. Vereda y vereda me cana can 6 metros, pero kayla ruka asha vereda gutian, kayla ruka ancha na gutian. Chayka kaypika 4 metros y medio, más napis. Ñuka yuyaypika kan, chayka na perjudicanchi ni kayla ruka ni kayla ruka. Porque consciente kana kanchi, porque experiencia charini kaypi, al menos lucho charipayari. Mushpallina kunga porque chay cimentoka tukurinchami allpa ukupika porque ñukanchik ña shashina trabajashpa purishpa yachapanchik porque allpa matigran chaytami kunan kanchik kaykuta kaypi kayta munapani imashata kaykunata ña planificashkachu kapan cambianakukuna ñachu tiyapan imashata kapan compañero Luchito chaykunatami explicashpa.